Ibá Arvision News. Aijja 15 tarík Julai 2013, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 20 bosóror mazé Bormár lidar ezzonoré Briticor Prime Minister David Camerone lal kalin bisai istekbal goijjé. President U Thein Sein e Briticor Prime Ministeror górot Briticor Prime Minister loi mulakat gorí baade Bormár mazé bodoledde ínor babote edde ziyólhana ókkolor mazé baki asé dé siyasi hoidi ókkolore eri dibar intizam asé buli hoi wada goijjé. Mister Camerone Bormár mazé asé dé Rohingya Musolman ókkolor mamela babote perecan gorér buli kúliyene hoiyé. Dunú decór mazé tijarot edde lorair babote taalukat baráiballa acá gorér, lekin Bormár mazé insani hókot torokki gorédde yíano saiballa mone hoór buli Briticor hókumotor torfótti Mister Camerone hoiyé. President U Thein Sein or fúañti giyé dé Bormár Deputy Information Minister U Ye Htut ye Bormár hókumotor torfótti Arakanor mazé asé dé Rohingya Musolman ókkolore honó forók nogorédde yían edde 1982 or decóitta niyom kanun mozin zetará decóitta bone ítarare decóittar hók dibo buli BBC ofisor mazé giyé dé ottór mazé hoiyé. Dec bidece Arakanor mazé kanun mozin asé dé ítarare edde bekanuni asé dé ítarar hókore miyai féille ínore forók gorí deké fán buzái hoibó buliyó U Ye Htut ye BBC mazé hoiyé. Britic edde Bormár mazé lorair babote taaluk rakíbo dé yíanor babote Bormár militaryre dec bidecor niyom mozin ófan edde Bormár mazé lagedde ain kanunor mamelar mazé training ókkol di fúañti intizam goríbo dé yíanor nozoriyare mocuwara gorí baade Briticor torfótti modot dito mone hoódde yíano U Ye Htut ye hoiyé. President Thein Sein London giyé dé ottór mazé Bormár koumi elakar mazé insaniyotor kelaf jurum gorédde ín edde Rohingyar mamelar babote Briticor mazé asé dé Burma Campaign tonzim edde koumi tonzim ókkole hortal goijjé. Daw Aung San Suu Kyi Briticot gil dé ottót fottí zone Rohingyar mamela edde Rohingyar halotor babote fusár loiyé, e ottór mazé Daw Aung San Suu Kyi ye honókkan juab nodé. Aijjó foijjonto Daw Aung San Suu Kyi ye Rohingyar mamela yían honnó decóitta, honnó decóitta nodé yíanor uore hál gorí faribó buli hoiyé. Daw Aung San Suu Kyi ye yían hon hálotor mazé hoiyé dé yían takid goijjé buli Turki Ankara mazé asé dé Bangladecor embassy Zulfikar Rahmane boyan goijjé. Militaryye ziyán hoór yían Daw Aung San Suu Kyi ye ainda búrolla buli hoódde yían Mister Rahmane ót goijjé dé yíano boyan goijjé. Daw Aung San Suu Kyi pawaror mazé aitó saádde yíanolla militaryre naraz goittó nosár ar mouka arai félteyo nosár buli Mister Rahmane ót goijjé. Zodi pawarot ailé Daw Aung San Suu Kyi sailé honókkan mamelare bodoli faribar acá asé buliyó Mister Rahmane boyan goijjé. 1960or mazé Bormár hókumotot Rohingya ministar ókkol accíl, baade uddá Bormár hókumote Rohingya ókkol decóitta no buli hoódde yíano Mister Rahmane icára gorí diyé. Ar Turkir torfótti ze modot ókkol Rohingyalla buli gorér, íin mamelare hál gorí nofaribó, íin toitta modot ókkol óibo buliyó hoiyé. Rohingyar mamelare siyasot loiyéne hál gora foribó, ar Turkir torfótti Bormár loi hotá hoibálla ar mamela yíanolla razi goríbálla yó Mister Rahmane hedayot goijjé. Ekkafor Ye Nyi Su blokor mazé táke dé wokil U Kyaw La Aung ore inspektor ezzone ar manúic duizon loi aiyéne dóri nigiyé goi. Yar age ekkafor decóitta maincór zaga hári loiyéne ekkafor kolec banaibálla zu goijjíl dé yíanor mazé decóitta maincór torfótti wokilai goijjé dé yíanolla 12 bosór ziyól dil. Íba búçor théil dé ottór mazé búçor mazé zitibó dé yían tháar faiyéne Mog parti ókkole mokodima goijjíl dé yíanolla búçot tíyai nofaré. Íbaye ze bút un faitó íin Honsi Musolman Koumi Partir wokil U Shwe Yare diyé yer, U Shwe Ya e bosór búçor mazé ziti giyói. E bosór Eprilor 26 tarikot Ekkafor mazé Rohingya ókkolore bolazuri Bangali buli hoiyéne dostokot luwa bad de ínor mazé urustul óil, e urustulor mazé hát asé buli hoiyéne dóribálla tuaiyé. Íbar boyóc 74 bosór óiye, gar mazé gom nolagedde yíanolla góror mazé aram gorédde woktót ek nombor gañratottí inspektor edde decóitta duizon aiyéne dóri nigiyé goi dé. U Kyaw La Aung íba ekka mazé bicí namdhak wokil, dec bidecór tonzim ókkol, embasi ókkol ailé hámica íbare matái Musolman ókkol, Rohingya ókkolor halotoré fusár loitó. Geille bosór zeéñtte lóti Arkanor mazé fozzat óiye, éeñtte lóti Rohingya ókkolor uore zulúm edde boóut ottisari ókkol óiye. Endilla boóut ottisari ókkol óiye, hodún Rohingya ókkolore ottisar goijjé dé iín duniyaiye zanibálla ítara muzubani de faraiyé. Ítarar muzubani iín nabalek ókkolottí húnon nosá. Kói goliyaré añáráre túlasuli goijjé, bazi tuli felaiyé, guli eri zulum goittó táikke, zulum goijjé dó, zulum goijjé eriya, zulum goijjé, zulum goijjé táiye, buz táiye, zolle fele ar ga hú gore, aga gura hú gore. Tuli goliyaré beçañi dura diyé né, beçañi ó zulum goijjé, aga gura hú goijjé, guli tuli eriyaré, ekzon ba song duar song táikke, ar sairzon goliyaré dóra diyé felaiyé, zulum goijjé, dura gara goijjé. 12 bazi dino. Oinno zone bóli aró bicác dilam, aró bicác dilam, aró beçain, beçain dutto beçain asílam. Beçain dut diya, ekzon eriyaré giyé goi. Kiyóttu hañt gunale félai, kiyóttu zulum goijjé, hostor kúli félai aré, maa boiyaré, maa boinoré di tin zone iya gorí oli táikke, añáráre iya gorí zulum goijjé. 10 gór, 10 góror uore asé, bohóm mazé asé. Asé, delo den sadi de gila. Añára goijjí, añára fain loi, fain loi, kaij goijjé, iya, heparar iya loiye, baare bafor nam, maar nam, dadar nam, dadir nam, nanar nam, nanir nam, báiyor nam, hon tarikot óiye, hon tarik iya goijjé, añára zai aré esi di goi, tuáñrare ar zulum gaira no goríbo, tuáñrar bicar añára goijjum. Mane zulum gorí no fare, uani an hári uri loi giyé goi, hostor loi giyé goi, sona hári loi giyé goi, mane zebar baade loi giyé goi, zulum no gore, sar motto goille. Dofe dofe, aijja hozon goille, hailla hozon goille, hailla sonibare goille, sombare goille, roibare goille. Tin dinor maze, 15 dinor maze tin din goille. Goli beste maze lorai are loi zagoi. Mamu hore, mamu hore, mamu hore, hore, goli. 10 12 zon, 10 12 zon, itar tin zon, tin zon, dui zon, tin zon, sair zon, he, tin zon zagoi. Mane ogorotte su, ogorotte su lorai lorai are ma bura táke de ine lora, beçain nin gunti zagoi dóribo buli hoi. Tobu hoitta ginore de asé mane bira bútore kessu, gór bútore kessu, he mori mori are iya óiye. Giya dóri are loi zagoi tara. Kessu mari fele, kessu dóri loi zagoi, he, Allah gunti. He, ede hozat goijje, furai diye, hoi are, furai diye diyo de asé mane, e maince di sair gór furai diye, tara 50 gór, 60 gór furai diye, ekta gór. Ek dagar maze 26 zon, ar ek dagar maze tin zon. Ítarar hóbor kessú mori giyé, hór kessú asé, hór 10 mailor maze asé. Hóbor añára no fair, honnot diya, mane 10 mailor diya hoi fari. Gari bori mora ni, jahon aile telefon jahon di loi zabe, o bandi bandi are loi zabe. Mor bicar Allare diyum de, more military zai de, mor bicar hi mohanu ke hoi na, more de. Allare, Allare diyum de, mor bicar. Ei golle goribo, Allare golle goribo, mor bicar. Tuáñrare hoibella, in, more hondilla goijje, hoibella. Allare golle goribo, mor bicar, more hondilla goijje, mor tuáñrare bicar lare hon. Mor gar tutor hotá hi, aisar hotá hi. Te hozone goijje? Tin zon, sair zon. Homa hore gil? Mamar gór tin ala diye bare, ar gór goli ar, ar gór, gór ma gori no pare, amar górot, ar gór goli ar, hen goijje. Itara manuj lati mari niyala. Itara manuj goli dori lati mari niyala diye, tin sair zone. Ekzone to dori, ekzone to dori, ar tin zone dori niyala diye. Hin do goli ar ere zai dun goijje dokkun. Gura mela fua, mor mela fua, gura mela fua. Mor gura mela fua, iba dóre dui bosór, 2 bosór óiye de. Mor córe nile nila goijje de, mui hín. Mor córe nile fari dar, mui hín hoi no faro, mor de hín mancore. Hín óiye de Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.